khajani marete kijing song dini chung kaitam sumung tui sunglai wano number 1 ongkha good friday tamo tei number 2 ongkha o salno tangi good friday iba kaham phasal hunjak tei number 3 o tangi jisu kristo thuina nangkha abno chung step by step silai wano hinke bayap sang chung tabuk silai ne good friday tamo aboni kokto ang sana nangla tamoni hinke hayung ganangai joto borok no siu haifano ang tewaisa sapinai good friday tamo ama ongkha subrai jisu kristo sungsani sumsokno sago rujui krus sago thimani omo satok jaknai seleng subrai jisu bini samung pai remani sal o kokonu bujimankha je samungni bagai bo o hayung go phaika a samungno paisogoi rekha omo smai kasamni diari rok ni misingtui kok salangjakmani o kok thairo supungjakmani sal phaidi hinke elembak nai laiwano jisaya bija chapter 53 verse 5 phiaba chini sumsokni bagai bo sago kasa ja rojaka chini jamani bagai sibo bukrub jakha bini sago seplak jakmani bagai jong ham rojaka dei bo busago bujakmani bagai chini sak hamya rok hamka hinke chung elembak ni bisingti saimanka chini bagai kaitoni songkare sasla bolidan romani sal dei hayungo bini samungno mothakmani sal dei sukna hawo ke bini samungno jengmani sal dei o sal disu soitano mejenmani sal hinke omo baino chung bujiwano good friday tamo hinke abini bisingtei noroktai busungmano tangai o salno good friday moya kheba phasal kaham hinjak jisu si thuyo hinke kaham phasal bahai ke ongkha jisu no kruso sakawo khachigui butharmano nokhe to belai bukhai yokmani eba dukhung nangmani salsi haifano o salno kaham phasal ani sajaka ba tomungno jisu no kruso khachigui butharmani abo belai no dukhuni kok haifano bo thöimani bisingteisi soitan mejenjago tei bini thöima bisingteisi sungsar paiflaya langma mano jisuni bagai abo dukhuni kok haifano chini bagai tongphokni kok tamni hinke bo thöima bisingtei soitan mejenjaka tei chung chini sumsokno thöina nangmani pia bo thöimani bisingtei chung mothang jaka aboni bagai no abo good friday eba kaham phasal jago tei number 3 o norokni sumung tangai jisu kristo thöina nangkha elembago sawo joto borokno sumsok khlaika tei sumsok khlaike mathiyo tamoni hinke sumsokni bathai ongkha thöima smai katal rom bijapni chapter 6 verse 23 o chung nugo sumsok khlaike mathinai tamokhe kaitor hainor mani abo ongkha chini subrai kristo jisu bai thansa ongma bisingtei chungno mothang phlainai hinke sungsani joto borok sumsok khlaio heke sungsani dei khorokja chungno eba sungsano mothangai maina khorokja sumsok krei kathar borok o sungsani ya tamokhe chukno hani ongkhorei phainai bo simisi mothangai mano dei abobo bo sakno bolidan eba borok ma bisingtei simisi mejen dei mano aboni bagai jisu thöina nangkha bo thöina nangmani abo bini sakni bagai ya tamokhe sumsok khlainai rokni bagai se जों थैना नांमानि सि फिया बिनि थैमानि बासि जिनि नांसुकमानि अंसियो बो थैमानि बिसिंतैसि जों थांनानि लामा मानो आबनि बागैनो जिसु थैनानि नांखा लुक सिमानि कथमा काहाम चैप्टर 24 वर्स 7 न सावो बरक हामिया रकनि यागो बरकनि सासला याफोर जागै कृषकान्ता बोजांना नांनाय हाइफानो सालतामनि सालो थांगै बासना नांनाय जिसु थैमानि आबो अंखा जत बरकनो हामसमा फंमानि जोंनुगो जहन सिमानि कथमा काहाम चैप्टर 3 वर्स 16 अबथांगो साजाखौ काइतो संसानो आसक हामजाकमानि बागै बिनि सांदारि सासलानो रहरका बिनि आसासलानो पयतो ख्लायनाय बरक bo komoyawi mothang jaklainai manatike kaitor bono rokhorkha oro sajak kaitor sangsana asuk hamjakha ni kaitor sangsana asuk hamjakha ni samani abo asuk ni saw o asuk ni samano jung bahai bujinai abo asuk jung bujimaina abo bo jungno busuk hamjak jefro jisu krusakawo phayoi thei phayo afro sijung bujimano asuk ni samani abo busuk jisu krusakawo yak fologoi asuk ni phunukha eke bo bini lakmano rekha eke jisu theimani abo kaitor hamjakma jini bagai tongmani no phunugo jisu theimani eba theimani ongkha kaitorni musungma tangai tamoni hinke kaitor jungno hamjago kaitor sangsano hamjago bo jungno sumsoko theyoi morkeo hawo sogoi jakna musung jagya bo jungno bujirunani lama sangkha abono bini sasla chini subrai jisu kristo no sangsaro rohormani bisingtei abosi theinani karon tei asuk isa kokhnamani kaitor jung jotoni sakawa hamari kuplong kairuthung amen